Mi roedd yn adeilad hynod o soffistigedig. Dyma'r ystafell newid. Mae'r tyrau seramig yma yn rhan o'r system hypercost, y system gwresogi o dan y llawr. A mi roedd yna hefyd simneuau seramig yn mynd i fyny, tu fewn y muriau. Dyma'r Frigidarium, wel, rhan ohono fe. Mi roedd y gweddill yn rhedeg o dan y wal modern draw fyna. Mi roedd yna ddoi pwll, a hefyd bath plwmio fan yma. Mi roedd yna'n oer iawn. Ac mi roedd y dŵr yn mynd i ffwrdd trwy'r draen. A dyma prif glawr y draen yn y fan yma. Lle i olchi oedd Baddondi wrth gwrs. Ond roeddwn ni'n golchi mewn ffordd gwahanol iawn i chi heddi. Mi fyddwn ni'n cael llestr gwydr gyda olew ynddi hi. A'r syniad oedd i roed olew ar y corff, a wedyn crafu olew a chwys i ffwrdd gyda strigil. Collodd yn cyfaill i ei strigil yn y draen fan hyn. Mi roedden ni'n gwerthfawr iawn, yn un air ac arian wedi ei frith addurno, gyda 12 gorchwyl Hercules. Ffeindiodd archeolegwyr bron 2000 o flynyddoedd yn ddiweddarach, yn rhy hwyr iddo fe. Yn wir, ffeindiodd archeolegwyr nifer y pethau yma. Byddai'r rhai o pethau nath archeolegwyr ddarganfod ddim yn eich syni chi. Rhannu o gemau, ac hefyd esgyrn bach o anifeiliaid. Does dim byd newydd yn byti bwyd cyfleus. Ffeindiodd archeolegwyr hefyd 88 gemfain, intaglios, ar gyfer modrwyon. Mae'n rhaid taw y tymheredd nath i llacio nhw. Golles i un o'n rhai i. Doeddwn ni ddim yn hapus. Ffeindiwyd nifer o bethau yn y draen yma a oedd yn syndod i'r archeolegwyr. Roedden nhw'n tybio taw ar gyfer y milwyr yn unig oedd y Baddondi. Ond ffeindiwyd piniau gwallt gwragedd ac hefyd dant o blant lawr yn y draen yma.